Helo, noswaith dda i chi. Croeso ato ni. Croeso i fis Mawrth hefyd mae'n teimlo digon gaeafol heno. Digon i ddod. Heno gyda ni ar Sgorio, Cwpan Cymru, Built Energy, adran y gogledd hefyd. O'n i'n dechrau gyda gêm yn uwch cyngor Cymru JD nos Wener. A gêm allai fod yn bwysig o ran y bencampwriaeth. Ceicona mynd i'r bala. A gan fod y bwlch ar y brig gymaint, tas y Ceicona ddim yn ennill, bydde hwnna'n rhoi'r cyfle i'r seintiau gipio'r bencampwriaeth dros y penwythnos. Teddy Clark rwan. Clark yn llwyddo gadw fel y dir y byw. A mae'n ddod yn ôl at Clark. Croeso Clark tuag at Jordan Davies. Davies yn tynnu bel yn ôl. A Gergyd Franklin ar y targed, ond yn syth at Celyn Absalon. Dyna gyfla gora yr ymwelwyr o bell ffordd. Ross White. Taro fel tuag at George Newell. Newell yn disgyn. A felly hefyd Aberdaki, a mae'n gico'r smotyn. A dwi'n meddwl na am yr ail dacl, mae Mr Bryn Markham Jones wedi penderfynu pwyntio at y smotyn. George Newell yn ôl ar ei draed ac yn paratoi gymryd y gic. A George Newell yn gyrru Andy Firth, y ffordd anghywir. Ac ar ôl 10 munud yr ail hanner, mae'r tîm cartra wedi mynd ar y blaen. Eddie Clark yn croesi. Bale yn adlamu ymlaen. Hanner gwaed am lawio. Ceicona dal efo'r meddiant. Declan Poole rwan. Yn taro Bale nôl i mewn. Bron i honna ddisgyn. Dros ben Celyn Absalon ac i mewn i'r gôl. Y canlyniad ar faes tegid yn golygu bydda buddigoliaeth i'r seintiau newydd gartraf yn erbyn Met Caerdydd yn golygu y bydda'r bencampwriaeth yn dychwelyd i groesoswallt am y trydydd tro yn olynol. Ydy ni am weld y tîm cynta yn Ewrop i sicrhau pencampwriaeth y tymor yma. Craven yn mynd efo Redmond. Redmond yn sydyn at Young! Mae'r bar yn achub y Met! O, bobl bach! Byddech chi di rhoi'ch morgais ar ei brad Young sgorio. Mae hon ar blat efo golledd a ffordd cyfag yn eom. Mae'n tynnu lyca, dwi'n meddwl tra mi'n wrthi ar yr eiliad dwytha, a mae'n plygu nôl i fi bach. Mae'n meddwl bod wedi sgorio yn barod. Drobl. Oedd y golwr di mynd, ond mae'r amddiffyn yn gwneud y gwaith. Holden. Holden. Mae hwnna'n bel dda fewn! A mae Young yn dod yn nes ac yn nes. Curo, ond i'r drws heb agar ato. Redmond mewn â hi at Young eto. Cri chynnig i Gymro medden o. Ac am yr ugeinfed tro y tymor hwn, mae o'n sgorio yn yr uwch gyngrair. Mae'n gorffan hwnna'n glinigol, mae'n cyrraedd yna gyntaf. Be dwi'n licio amdano fo, mae'n benderfynol. Just i gael ei gorff, cuddio ti, wedyn just flicio i drost corff y golwr. Mae'n heiddi y gol yna. Gol o safon gan tîm o safon. O, Cabongon i cholli hi, mae Young i mewn, mae'n edrych, mae'n tanio, mae'n fwy. Oedd hwnna ry hawdd, y seintiau dwy, Met dim. Ben Clark, dwy'n y bel, yn ôl gan Cabongon, dyna'r bas, na i fwydo chdi, be fydda chdi wneud efo hwnna, Brad Young. Yli amser gyda fi, godi men, gweld y golwr yn ganol y gol, a mae'n neud o'n hawdd i fi, mae'r penderfyniad i basio o'i gwmpas o, syth i fewn i gornel. Davies at Smith. Smith, cyfleu at Nelly, cyfleu ar Gydio! A mae yna resiad o chwaraewyr yn synhwyro gol yn does. A di Leo yn sgorio gol hawdd na di? Mae bel gan Daniels, Sislevich tu allan efo. Daniels, mae ar hyngfyd yn mor hawdd. Am bel i mewn! Ac yn y diwedd mae Clark yn fanteisio ar gyfle na ellid i methu. Mae'r ddwy yn dair, mae'n chwalfa wedi hanner awr. Ia, codi Daniels, codi Ben yma na i edrych pwydd yn rhedeg i mewn. Gweld Young yn mynd i'r posti cynta, mynd â emlyn efo fo. A wedyn Clark ar y marc i sgorio i gol. Sislevich, creu chydig bach o le. Young, sa hat-trick yn hanner amser. Postyn rhwng y ddwy ar dair. Newid y cyflymdra mor sydyn, newid ger yn gyflymach na pob arall yn ei penna ar y funud.
fi sy'n ganol Caiat Elliot Evans. Evans at Price. Price, cyfredd y fod Danio! Pam lai. Ac oes yna ymdrech arall wedi bod ar gôl y Seintiau Newydd yn y gem yma? Gath o cyffyrddiad, gath o nis i ni. Young mewn tu ôl yr amddiffyn Lewis ni dynnu o lawr a mae'n gico'r smotyn a dwi'n meddwl y gall Lewis gwynam honna. Na fi. O, mae'n goch hefyd. O na. Wel. Mae'r rediad yn gampus amser i hi. A mae'n dynnu fel awr, mae'n gico'r smotyn. Dydy ddim yn gardyn coch, neu fynd efo hwnna. Ddim yn y marni. Brad Young a chyfle i gael i hat-trick. Bron iawn yn heirllig, cwbl hyderus, tair i Young, 4 i'r Seintiau, 10 dyn i'r Met. Allai'n bod lot gwaith yr ymwelwyr. Really pleased. This is what we work hard for all week. All month and all season. Obviously we've had a fantastic lead for a while now, but until it's done, it's not done. We've got to keep our heads on it. We knew it wasn't going to be an easy game today. We started really well. We scored some fantastic goals, played some fantastic football. Ac am yr unfed tro ar 15, pencampwyr uwch gynradd Cymru ydy y Seintiau Newydd. At yr ofal nesaf, lle roedd Caernarfon ar dre newydd sydd ar waelod y 6 ucha yn herio'i gilydd. Gyda'r naill dîm heb sicrhau buddigoliaeth ers yr holl yn y cyngred, roedd rhaid cael 3 phwynt os am gadw unrhyw obaith o orffen yn drydydd yn fyw. Wychili. Yr cliriad o'n ta. Darren Thomas tynnu lygad o ddi ar y bel o'n ta. Dyma ffwmpa Mwandwe. Cyfle mae'r ergyd Mwandwe. Fymryn heibio'r nod. Cyfle gorau'r gêm hyd yma. Yn disgyn i'r ymwelwyr. Ffwmpa Mwandwe. Bell yn gael. Davies. Mae Donahue wedi parhau ei rediad y fan hyn. Mae Gwion Dafydd yn y canol. Mae Sean Bradley ar gael hefyd. Donahue yn sgwar at Danny Gossett. Gossett gisio gosod i am yr ergyd. I gefn y rwyd. Danny Gossett. O mi dwyllodd o Andrew Wycherley yn llwyr. O mi oedd y golwr yn syfrdan ar ei linell. Henry Cowens. Na'r gig gornel un ddofn y tro hwn at Shane Sutton. Arbediad gan Lewis Webb. Honna gan Sutton ar ei ffordd i'r gornel isa. Lewis Webb yn taflud i hun i ildio'r gig gornel. Matty Jones yr eilydd. Ar gig rydd, fi gymodd i wiriad. Mae'n tasgu allan a George Hughes o arbediad o'r safon uchau un gan Lewis Webb. Yr ergyd gan George Hughes, mi gymodd i wiriad oddi ar un o amddiffynwyr Caernarfon am arbediad. Donahue, yr edrychiad, y bel i gyfeiriad Zach Clark, mond at dalcen Shane Sutton, yr ibeniad o ddim yn un da. Mae'n tasgu trwydd at Zach Clark, oedd Clark yn cam sefyll! O, mae yna drafodaeth yn mynd i fod fan hyn rhwng Martin Roberts a Richard Wright. Mae'r lliman yn cael ei chodi. Da gymodd i gyffyrddiad oddi ar un o chwaraewyr y dre newydd. Wel, drama yma ar yr ofal. Dyma Gossett at Louis Lloyd. Want yn edrych o'r bella i Zach Clark ar ergyd! Ar arbediad gan Wycherley. Wel, hwnna'n un dda. I nadu Zach Clark. Owen. Ar tafliad. Disgyn i Clark yn ceisio i Gossett. Bron yn ail i Danny Gossett. I sicrhau y triphwynt mor agos. Sears. Mae'n ta Robbie Evans. Yr eilydd Evans. Yr ergyd a mi oedd angen yr arbediad gan Webb. Oedd hwnna mynd i mewn ar ei bostyn gosa. A dyna'r agosa mae'r dre newydd wedi dod yn yr ail hanner. Y Seintiau Newydd yw pencampwyr uwch gyngrair Cymru 2023-2024, 3 safle yn Ewrop dal yn y fantol felly, a bydd y goliaethau i'r Bala a Caernarfon yn hwb iddyn nhw gyda 6 gêm ar ôl. Nawr fe ewn ni nôl i uwch gyngrair Cymru yn y man ac edrych ar y 6 gwaelod, ond sylw nesaf i rownd gynderfynol, Cwpan Cymru, Bute Energy. Y Seintiau Newydd yn cwrdd â Wrexham.
y Seintiau yn ceisio cyrraedd y rownd derfynol am y tro cyntaf yn ei hanes, a Wrexham yn ceisio cyrraedd y ffeinal am y tro cyntaf ers 2008. Mae'r cochion yn torri i lawr yr asgell chwith. Cyffyrddiad Rosie Hughes. Yr ergyd! Heibio'r postyn am Lightfoot efo ymdrech wirioneddol gynta'r gêm. Do honna ddim yn bell o gwbl i honna. Mae Cara Jones yn mynd ar yr asgell dde mewn digon o le drwy'r amser. Sa'n mwyn bod codi pen yn gynharach sy'n wedi gweld ti. Os na gyfle fan hyn. Bale fach ymlaen. Mae dal yno. A'r ergyd ar y targed gan Emily Ridge. Mae Emily Ridge yn gwybod lle mae'r rwyd. Nath hi ddim dal yr ergyd yna mor dda a fyddai wedi gobeithio. Gic ddofn a'r peniad yn cael ei chlirio oddi ar y llinell. A dyna o bell ffordd ydy'r agosad yn wedi dod hyd yma at gol. Ia, cyfle gwych y Seintiau fynd ar y blaen y fanna. Ni mewn i funud ola yr hanner cynta. Yn parhau yn ddi-sgôr ar Gaia Castell. Wrexham yn trio newid hynna rwan. Rosie Hughes! Hanner cyfle mae angen. Wrth gwrs na Rosie Hughes sydd wedi agor y sgorio heno. A na chi amser i sgorio gol yn munud ola'r hanner cynta. Sgo be, mae'r amddiffyn y Seintiau di wneud mor dda i gadw hi'n ddistaw. Dim di gwneud llawer yn byd yn y hanner cynta, ond eto, pan tisio hi, mae yna eto i sgorio. Wrexham yn clirio. So neb yna mewn coch serch hynny. Mae yna rwan. Lightfoot. Amber Lightfoot yn ebyn y golwr! A taro'r postyn! O, ti'n gwybod be, ta'r Wrexham di sgoro sy'n bod yn greulon ofnadwy ar y Seintiau newydd. Mae nhw wedi heiddi cael rhywbeth allan o'r ail hanner yma. So nath y golwr ifanc wneud yn dda, nath i gau ongl do, so nath i wneud bywyd chydig bach yn oddach i Lightfoot, so dydy ddim o'r hawdd ag oedd hi'n edrych. We deserve that win. I think it's so exciting now for the girls to go to a Welsh final. You know, that's something that we didn't dream of. We're phase two in the top tier of the Adran Premier League. You know, and look at us, we're going to a final for Wales. It's fantastic. I'm so proud of all the girls. You know. Roedd Caerdydd ar rediad o 23 o gemau heb golli tan wynebu Abertawe'r mis dwytha yn y cyngred gyda'r elyrch yn ennill o 2-0. Gyda'r clybiau'n cyfarfod eto yn y rownd gyn-derfynol roedd Abertawe am ailadrodd y gamp, ond Caerdydd am ddial a chadw gobeithio yn y trebl yn fyw. Chelsea Herbert ar gic lawr cae, peniad cadarn gan Siobhan Walsh yn syth i lwybr Michaela Cook sy'n rhwydo, ond amheuaeth i bod hi'n cam sefyll a mae'r lliman wedi aros lawr ac mae Caerdydd ar y blaen wedi 9 munud. Michaela Cook, yr ergyd yn rhy boeth i Chelsea Herbert. Williams at Pinder. Pinder ond llithro'r ball yn hyfryd at Stacey John Davies. Llai na 5 munud ers i Gaerdydd fynd ar y blaen. Mae Abertawe yn gyfartal. Y bas yn berffaith a'r bel yn cael ei gwasgu gefn y rhwyd. Fion Price at y postyn pella. Siobhan Walsh yn cyrraedd oddi ar y linell yn arwrol gan Ellie Lake. Ac mae'n parhau'n gyfartal yma. Williams nôl at Cerin Chamberlain. O, mae yna gamgymeriad fan hyn. Cyfle i Molly Kehoe i'w dwyni. 5 munud yn weddill yma ym Mhen y Bont. Ac mae'n anrheg gan Abertawe i Gaerdydd. Camddealltwriaeth rhwng Williams a Chamberlain a Kehoe manteisio i'r eitha. Munud yn weddill yma Bale i fewn i'r cwrs bach. Megan Bowen a'r peniad yn sicrhau bod Caerdydd yn mynd i gyrraedd y rownd derfynol am y trydydd tymor yn ôl. Llongyfarchiadau felly i Gaerdydd a Wrexham fydd yn cwrdd yn rownd derfynol y gwpan ym mis Mai. Fydd y ddau glwb hefyd yn cwrdd yn ffeinal tlws y gynghrair ym mis Ebrill.
Ond wedi bod yn dipyn wythnos oddi ar y cae yn uwch gyngrau'r Cymru, cyhoeddiad bod Pontypridd wedi colli mwy o bwyntiau am chwaraewr oedd yn anghymwy, sy'n golygu bod yn nawr wedi colli 9 pwynt tymor yma. Felly ar ôl codi allan o'r 2 safle gwaelod penwythnos diwetha, ar ôl y fuddugoliaeth yn ebyn Bai Colwyn, maen nhw nawr nôl yn safleoedd y cwimp. Ond yn wynebu Pennod, dydd Sadwrn, tîm arall sydd wedi colli pwyntiau oddi ar y cae tymor yma. Mae'n ôl gan y gôl geidwad newydd Adam Persbeck. Gynt o Ipswich Town wedi cynrychioli Cymru dan 11, ond dyna chi gamgymeriad gan Persbeck a chyfle fan hyn. O, mae'n taro'r postyn. Wel, Owain Jones, sut yn y byd nath e fethu'r cyfle yna. Cyfle clir i'r ymosodwr, camgymeriad erchyll gan Adam Persbeck. Cyn Owen. Owen at Harling. Harling a chyfle i'r gydio bel yn gwyro rhywfaint. Ac yna George Ratcliffe yn syrthio ar y bel. Miles Davis. Croesi'n ishel. Bel yn gwyro. Griffiths! O! Wel, dyna cyfle gorau'r gêm i Pennod. Dan Griffiths. Hanner cyfle ar y cyffyrddiad cynta. Oedd hi'n arbediad arbennig o dda gan gôl geidwad Pontypridd. Cyffyrddiad ymlaen gan Dan Griffiths, Elliot, Richards. O'r arbediad yn anhygoel gan George Ratcliffe. Amwn, rheoli'n dda, cadw'r meddiant. Clyfar gan Lewis rownd y gornel at Mertens. A Mertens yn mynd i'r llawr. Wel, mae Gavin Allen a'i dîm o fforddi ddim yn cytuno gyda phenderfyniad Mark Petch, ond nhw moyn cic o'r smotyn. Mae Mertens wedi aros ar lawr. Owen, edrych i newid cyfeiriad y chwarae. Ond mae yna ryngipiad fan hyn, ond gwaith da gan Miles Davis i ennill y bel yn ôl yn y lle cynta. Wedyn mae'n colli'r bel i Mertens. A nawr mae gen Amwn at Mertens. Mertens i'r llawr, i ni chwarae mantais. Amwn. Mertens! A mae Jan Mertens ar eilydd ar ei drodd dde, ergyd nerthol yn curo Adam Persbeck yn y gôl. Pontypridd yn gwrthymosod, yr ergyd nerthol gan Jan Mertens. A pha mor bwysig fydd y gôl yma. Lawr i'r canolbarth nesaf, lle roedd angen buddigoliaeth ar Aberystwyth os am osgoi llithro i'r 2 isaf wrth iddyn nhw herio'r Bari. Davies, penio'r bas letos allan, mae mor bell o Woolham. Woolham yn camu ymlaen yn ergydio, yn syth i'r gornel ucha, ac am ffordd i sgorio'ch gôl gyntaf erioed yn uwch gyngrau'r Cymru. Mae Aberystwyth ar y plaen wedi 1 munud ar 10 mewn steil. Lewis, Tomlinson yn gofyn amdani ac yn troi ac yn gyrru ymlaen. Tomlinson yn cael ei faglu gan Bradford. Nawr te beth yw'r penderfyniad, oedd hi reit ar yr ymyl. Y Sebor yn dod allan a thu allan i'r cwrt Cosby. O, hon yn agos dros ben. Y cynorthwydd wedi rhoi i farn. Y dyfarnwr yn pwyntio at y smotyn, mae'n gic o'r smotyn. 20 munud wedi chwarae a chyfle eiraidd i'r Bari. Keenan Patton i chymryd. Ac yn ei chwipio hi'r gornel isa. Mae'r Bari nôl yn y gêm yn gyfartal. Gôl gynta'r Tymor i Patton a chic o'r smotyn o'r safon ucha. Cadwaladr ymlaen a Darlington, y gol o roddi ar y linell. Wedi syrthio i John Owen. John Owen yn jyglo. Yr ergyd gan John Owen. A Chris Hugh ar eilydd. Gwaith gwirthiodd ar y llinell. Ac yna Darlington yn methu ei chyreddi. Wel, Chris Hugh yn achub embaras i Mike Lewis yn erbyn i gyn clwb. Gwaith arwrol gan yr amddiffynwr i atal yr ergyd gan John Owen. Darlington, pas hyfryd, sy allan i droed i Steph Davies. Y cyffyrddiad ymlaen i Jonathan Evans, heibio i ddyn at y canol! Gwaith amddiffynol gwych eto gan Chris Hugh. Lle fydde'r Bari heb dyfedwedwch. Oedd y gôl yn wag i Steph Davies, wel na, oedd hi ddim yn wag, oedd Hugh yno. A
Ar ffordd Llanelian roedd Bai Colwyn, y tîm ar waelod y tabl yn croesawu'r tîm oedd ar frig y 6 isaf, sef Hwlffordd. Ond golwr yr adar gleision, Zac Jones oedd brysuro yn ystod yr hanner cyntaf yn rhwystro'r cynnig yma gan Matty Hill, cyn arbed yn wych i nadu Udi Acpan ac yna Dan Atkins o fewn yr un symudiad cyn yr egwyl. Y golwr o Zeland Newydd yn dangos I werth ar ôl arwyddo cytundeb newydd i'r clwb yr wythnos dwytha. Roedd Hwlffordd yn meddwl I bod nhw wedi cipio'r fuddugoliaeth yn yr ail hanner, ond gyda'r lliman wedi I godi, ni chafodd gol Kai Whitmore I chaniatau, ac felly trydedd gêm gyfartal yn olynol I Hwlffordd, a Bai Colwyn yn ennill I pwynt cynta adra ers mis Tachwedd. Gweitha colli cyfanswm o 9 pwynt, mae Pontypridd wedi llwyddo I ddianc o'r ddau isa gyda Aber yn disgyn I safleoedd y cwmp. Ac methu ennill gêm ers yr holl, mae Hwlffordd yn parhau ar frig y 6 isaf. A tadran y gogledd nesa lle roedd Airbus UK sydd ar frig y cyngred yn herio Dimbych. Piers yn rhyddhau Craig Linfield. Mae James Davies yn y canol. Dyma fo, Davies! Ond fe adlamodd y bel yn lletwyth iddo fo a'r blaenwr profiadol yn methu cyfla eiraidd. Jones ar Uther, Locke tu allan iddo fo, dyma fo Josh Locke yn torri tu mewn, creu lle iddo fo hun ac yn gorfodi Cian Jones I wneud arbediad. Kieran Evans, pas da ymlaen at I frawd o Jordan Evans. Linfield, bel nôl allan a James Davies, trydydd cyfla ac yn y pen draw, Caden Cook sy'n canfod yr hwyd, hanner ffordd drwy'r hanner cynta, a mae Airbus wedi mynd ar y blaen. Worrell allan a Davies. Owen Davies yn dal I fynd, ac yn sgorio o ongl anodd. A mae Dimbych wedi dod yn gyfartal, hanner awr ar y cloc. George Piers, Caden Cook o'i blaen o, sgorio'r gol Airbus. Cook ar Uther. Linfield! Yn sgorio am y 5ed gêm o'r bron. Ac o Dimbych yn gyfartal am ddim ond munud. Linfield efo'r gic, tuag at y postyn agosa! A mae wedi canfod yr hwyd. Un am ddiffynwyr Dimbych, gafodd y cyffyrddiad ola dwi'n meddwl. Airbus yn aros ar frig cyngrair y gogledd gyda'r Flint yn codi i'r ail safle, ond rhaid cadw llygad ar Dreffynon hefyd sydd â phedair gêm wrth gefn yn y frwydr am ddyrchafiad. Llanelli'n curo dreigia Baglan gyda gol yn y funud ola I ddalu tir ar y copa yng Nghyngrair y De. Rhydaman yn codi i'r ail safle a Llanilltyd Fawr yn dringo o'r 3 gwaelod ar ôl sicrhau 3 phwynt yn erbyn Trefilyn. O dyna ni ym Pennod, diolch yn fawr iawn am wylio. Cofiwch am ein gêm fyw ni nos Wener, y Bala yn cwrdd â Caernarfon, gêm bwysig yn y ras I gyrraedd Ewrop. Mae'n fyw ar-lein ac ar eich teledu clyfar chi. Am hanner awr wedi 7 y byddwn ni nôl nos Lun nesa gyda mwy o uchafbwyntiau o bêl-droed Cymru. Welwn I chi yr adeg yna.